Dijambe nari nkunze umuntu nyene ndamukunde bisi yari nyene bindimo then ndababara nyuma ndavyikuramo nivyo byanatumye nja hanini nja mu inzongezo zo kunwa ibiki n'ibiki kugira ndabe ko ngira oh la la bro jewe kuva mpora n'ivyo bintu nase ikintu cyose mu rukundo citwa ububeshi ngo nopfa kubera wewe cyangwa ntiwojya ngo utambonye ibintu nk'ivyo cyane umva n'agaseseme kamfashe kubera ngo This is Flash TV. We shine to progress. Hello everybody, hello once again. This is your TV, only one Fresh TV 257. Jenny kwa Dikolia Leonce Desan aka Diko nichiranye no mu basore kwakora amateka yitwa Yire ritazoye aguhereza image utabona handi hantu na hamwe. Today agama homeboy yitwa Teddy Smith all the way from Butanyerera. Vipi bro? yo wagwana Uko fresh kabisa. Yeah. Hajya mu buzima uzi kuvuga indimi zinga? Ndimi nka zitatu. Tugaragaza ikigande. Oya na kigande nta kirimo. Igiswahili. Swahili ni buke. Icongereza ni buke. Shunguruka nakubonye. French. Faransa ni buke. Yeah. Kabisa. Eba. Big up sana wambaye neza. Hari umuntu muhuro ukabona n'umusani. Uravye guhera hasi irarenda gusabye n'umuhungu werekana ibirato vyiwe kabisa ukaduga ukaraba tuntawe yambaye ku maboko ukaraba isaha mu maso whatever urukinga nk'umusani kabisa. Thank you kabisa. Yeah. Kini kiganiro ngiye gukora nicaranye n'umukobwa yitwa Evelina mu masaha atari menshi muraza kumumenya. Ndana mutasha kabisa, one of the beautiful girls tugiye kubona tugenda kugera muri entertainment muzomenya byinshi kuri we. Teddy Vitesse ni fresh ndashima nawe gute? Ebana jana niri sawa ndashima musamaze imisi nko minduro cyane ubushohe bw'Ibujumbura buratumara. Ubushohe ni so. Waruzi yuko muci ari haba mama benshi usanga bibungenze hama basore benshi kabari bakora mu mariage ndagupfinze biva kuki? Navyo no meya atwe abantu batamenyereye ivyo bintu turi broke cyane bro. We you broke ariko tinira ko bibaza je kuba ndabizi ngo ndabimenyereye ega nandi ndi umusore nkawe. No kuva uvuga ati je umuntu atambaza microphone ngo baze imisitari niki ni bebe bon ibintu byabubatse je navyo menyereye ndi broke. Uri broke wikundira inzoga y'ibebe nawe akaye. So ibihe turimo rero nako navuga bijanye n'iki I mean sama irikira gutwara gute? Sama irikintwara neza vraiment ndabona abantu bose bari show. Ariko wowe nturi show? Je ndi show ndashoshe. Bivuze ko ufise n'umwana ku ruhande hari ukuntu abaririmbye cyangwa abarapa hano bigoye ko yibana cyangwa ngo yigendana ndafise ngo samuwani ku ruhande. Bro bimeze gute? Jera kubwiye umusheri wanje n'akayeri. Mani niko bimeze cyane gose. Kura marori gatutu birabe mu maso. Je umuntu navuga ati umusheri wanje n'umurayo ndamuravye no mu maso nca ndamubona. Kuru turori gatutura. Jisho ni muti. Akayeri tu. Bishobora kuba ari byanyabyo. So ni Teddy Smith tubara kwakiriye muri Fresh TV 257 umusore natangiye vuga tubiravye ubona yuko asa n'umusani kabisa. Ni Teddy Smith wamaze gukora indirimbo navuga ngo irikira vugisha abantu ku rugero kumbure nawe waba utari witeze. Ndashaka kubanza kumenya ku ruhande rwawe feedback uri kuraronka kugeza muri uno mwanya niya? Bon feedback ndiko ndaronka nziza. Nkurikije uko navyitega ko jewe nasohoye indirimbo tukugira sohora ikiri muri jewe gusa. Mugabo ndiko ndabona ko hariho n'abandi bantu dusangiye ubwo buzima turiko
story yanje iriko irahura n'iyabo bariko barayakira neza. Bivuze yuko ibyo waririmbye mu ndirimbo ni nabwo buzima bwawe n'ubundi ubamo. Mu yandi majambo ibyo uririmba ni true story. Ni true story ariko si ibintu ndiko ndabamwo ubu. Mugabo ni ibintu nabayemwo kandi nabayemwo igihe kinini. Teddy, hari n'ahantu uvuga ngo arano mu ndirimbo yawe nimba ntibeshe uvuga ngo nikundira kaboke na marijuana. Kandi ngo natanga bivuga sometimes hari guraba look y'umuntu kabona menganye n'ivyo bintu bibamwe koko. Bivuze yuko ubuzima bwawe haraho buhuriye na boke na marijuana. Ya ivyo bintu narigeze kuba ndabibamwo. Ufata ku myotsi man. Nakubwiye narigeze kuba ndabibamwo. Gusa ubu sivyo nkirimo ariko muri rya ndirimbo nyene hari ivyo nkirimo mugabo hari ivyo ndiko ndagerageza guheba kugira ibintu bigende neza. Ivyo rimwe muri rya ndirimbo nibyo wavuze byo to baby. Boy ibintu by'abakobwa nibiraza neza. Sindasubira gukunda. Niki cyaguteye kudabandanya gukunda? Kuko uko bivuze byumvikana ko kera warakunda but now warabihevye. Honestly ni inkuru ndende gose. Tede tubwire ko gato. Nanje shinkeneye kwivuga yose ngo byagenze uko ngurumana mugabo tubwire summary mo how can I say mu majambo make byari bimeze gute? Bon byari ibintu byo kubabara kandi ni ryambere naringiye mu ryambere nari nkunze umuntu nyene ndamukunde bisi yari nyene bindimo then ndababara nyuma ndavyikuramo nibyo byanatumye nja hanini nja mu inzongezo zo kunywa ibiki n'ibiki kugira ndabe ko ngira oh la la niwe yatumye wishora mu biyayura mutwe? Bosi navuga ko ari biyayura mutwe ubivuze uko ucumengo n'ibindi bintu ico gihe byari ibintu bimara stress. Byari ngo ico gihe nterwa bikwiye kwishwa ibiyayura mutwe kubera ko byakumara stress. Ico gihe mbona arababajwe then campura n'abagenzi bakunda inzoga nsanga nafashwe n'inzoga. Donc camfatayo ko inzoga arizo zizonyibagiza ivyo bintu byose. Ya nuko byagenze. Bivuze ko n'umunsi cishwe inzoga waracihanye? Kwihana inzoga ga bro. Narihanye byaha. Hamwe no uri kurakora interview iteretse mugana kuba nayibonye. Hazuma ko tutari mu kabare. Aturi inzoga ntiwoziheba? Bon sinzi imipango y'Imana nayipanga ukundi. Mugaje mu byo ndiko ndapanga ntavyo ndiko ndabona mu byo kuziheba. Uwo muntu uvuga yuko asa no guhemukiye mu rukundo kugeza n'igihe wisanga muri ivyo bintu no kwita bitari byiza. Ubwo ntiko hava dusanga nyirabayazana canke inkwezi ya byose ari wewe. Sinzi kuri kurana hari ukuntu nkuko ushobora kuvanga urumva ngo nigeze kubona n'umukobwa ngo yitwa Everine ngo arambabaza ngo nzori ndamfa ntamwibagiye ugasanga jewe nije ubwanje niyononeye umutima wanje nije nituntuje. Bon jewe ngerageje gukunganira gatoya zapana kukwishura. Indirimbo yanje ntirimwo ivyo byuko nababajwe n'umukobwa canke iki. Ivyo byaje ku ruhande then indirimbo yanje ivuga ibindi vyakurikiye inyuma. Sinavuze ko ivyo byo kubabazwa n'uwo mukobwa. Content yanje ivuga n'umuhungu yari karanka umukobwa kubera ko ari addicted ku nzoga. Kuvuga nariko ni nka message nariko ndaha uwo mukobwa mushasha ari karagerageza kunyinjiza mu rukundo ko ntagishoboye gukunda tu sindi romantique nikundira inzoga ibintu nk'ibyo. Nta nubwo nyene uri na romantique mu buzima busanzwe canke ni inspiration y'indirimbo? Bo indirimbo uri kurayandika bro kubera indirimbo ni art. Si kuvuga ko ibintu byose ushira mu ndirimbo aba ari bwo buzima bwawe. Ego urashiramo story yawe mugura urashiramo n'ibindi bintu bituma uyiryosha bigatuma n'undi muntu muhuje story mugaye idahura neza bigerageza ku matching. Yego. Mani mba numva ebana wowe nsonde rero tuvanye nkubitira ka vibe ndirimbira gato kuri rya ntuze
kurya hajya ahantu uvuga nyine n'ubundi kubijanye ngo nikundira utuboke na marijuana musamuha broken sinkiri romantique kwa uba wigora cane ngushimishe nikundira swing ntiwirushe sigana akahere nivyo byanyishe niwarambirwa uzigire umbabarire cane jendi block sinkishoboye kuba romantic unda marijuana nakaboke kundo gwarankuye mu bandi cause I'm broken. Yeah, Yes sir, I'm a broken. yeah, Yeah man, I'm broken. kabisa ubona iyo inspiration yawe rero cyangwa ubuzima buri muri ino ndirimbo bihuriye hehe n'ubuzima novuga hwaniro bw'ugwaruka guno munsi cyangwa abaje Comment ngo wavugiye benshi bro? Okay, sinzi ko ayumvirije neza naratanguye mvuga ati generation yacu turi broke cyane. Uvuga ko kandi nivyo wanaravuze ibintu by'urukundo mino minsi byabaye ibindi bintu usanga abantu bose ari ngorane gusa mu nkondo kabisa batakuba baja bakubabaza hariya. Donc urumva jewe nashatse kubavugira sikuvuga ko buri kintu cyose navuze hariya ari cyo kintu cambaye ko mugabo narashatse ntushe no kuri za ngorane z'abandi ndazivuge za generation wavuze. Ese tedi wizerera mu rukundo wowe no munsi cyangwa uri murango bavuga ko rutakibaho? Bo urukundo rurabaho kandi urukundo nikoreka kubaho kwisi. Bibaza ko ari kubera ko benshi bavuga ngo ntirukibaho? Bo urukundo rurabaho. Yeah. Shima rubaho. Wewe ntushobora kubana na mugenza wa tarukundo rubaho. Kandi n'abakobwa si bose baba bazanya ari abakobwa ameze neza. Ariko iyo wahuye n'umukobwa ameze nabi biratuma urukundo ruhimba. Uteganya kurusubira mu gihe kuko nakumvise nta nubwo rimwe kabisa. Bro, jewe kuva mpora n'ibyo bintu nase ikintu cyose mu rukundo cyitwa ububeshi. Apana kuvuga ngo umuntu araguhenda gusa. Ibintu byose muhendana kubwirana n'umuntu ngo nopfa kubera wewe cyangwa ntiwojya ngo utambonye ibintu nk'ibyo cyane umva n'agaseseme kamfashe kubera ngo ibintu nk'ibyo bivuze ko ibyo bintu atabyo ukibwira umukobwa gamara ko barabubeshi kandi ko ibyo bakunda se uzakundwa nabake niko ndakubwira ko jewe bro namanja muri relation nkayimaramwe nk'iminsi 2 kubera ibyo bintu kubera ko iri kurambira ngo ntushobora kuba utamfise cyane umva n'agaseseme kamfashe ya man ugaje kasa kamana go ewana hatari sana. So Teddy Smith ni indirimbo rero navuga na nkuko natangiye ndayivuga yavugishije benshi ariko nashaka duhagarare ku ruhagarara yamaze guteza muri industry baravuga yani huyu jamaa ametoboa lakini yigana umuhungu yitwa Lino. Comment nyinshi uravye kuri YouTube zivuga yuko indirimbo wakoze minga hari ukuntu ushaka kwinjira mu mistari n'imikorere ya Lino aka kantu wewe ukakira gute? Bo comment si nyinshi ariko narazibonye izo comment ariko ugiye kuri abantu bazikomanta n'abantu batazi ibintu by'umuziki man. Abafana b'umuziki barigize aba judges kandi abafana b'umuziki baba bakwiye gufana umuziki w'umuntu nibo bakwiye kumviriza. Deja jana tanguye kuririmba Lino jaro murapera atararirimba. Niko bimeze hajya? Ego nje ko muziki ndawumaze mu myaka 3 mu myaka 3 nimba abamuzi Lino Junior bwatangure kuririmba yaro murapera. Ariko mani Lino Junior ndamuzikera muri za 2010 oya 2010 ari umwana muto yarinjiye mu muziki bivuze yuko amaze mu igihe kinini. Ego vraiment amaze mu igihe kinini ariko hari za 2012 13 guca kutoka amaze mu igihe kinini ariko ntiyaririmba. Uvuga igihe umva yavanze umwanya munini na rapa kuvuga abamuzi neza Lino nta mwaka amaze ariko araririmba. Nanje maze imyaka ingahe mu muziki none biyumvira ko naririmba nkandeho niyo myaka maze naririmba nkande. Uvuga mwiyo myaka we waririmba Lino akiri kara yari umuraperi none je nari umuraperi none je nanje ariko ndirimba nkande.
Lino juwe ko yaje abavuga ngo ariko yigana umunyarwanda man abarundi kintu babonye ubwa mbere batekerezwa kukijajinga ariko tu ukugenda urakora buke kugwa byawe bigenda birabemeza ko ico kintu ari gwawe koko bivuze yuko ata inspiration na nkeya ufise utora ku muririmbyi yitwa Lino. Bon sinzi ko inspiration nzohava ndayimukurako ariko uko ndiko jewe uko ndiko mu bikorwa byanje mfise ubu na inspiration ndiko ndakuriwe kuko indirimbo Broken ni indirimbo yanditswe mu mwaka uheze. Iyi ndirimbo baza umwaka yanditswe. But honestly abantu bankurikirana jewe barabona ibikorwa byanje sinzi ko abantu bankurikirana barigeze kubona mu mwaka uheze posting the coming soon y'indirimbo yitwa Bia. Indirimbo yitwa Bia ni indirimbo twakoranye na Lino. Mwaka uheze mu kwezi nkuko 8 guca mu 9. Then za guhura n'ibisanga bituma iyo ndirimbo nari napanze kwizosohoka muri December mugabo ntibyakunze kubera ivyo bintu nahuye navyo. Mugabo nari nzi yuko iyo ndirimbo izoca isohoka mu kwezi kwa mbere guco. Right. So twebwe rero abaririmbyi bari hasi nitwipangira planning n'ibintu bigenda. Kubera ko ibintu byinshi abari support si ibintu wewe ushiramo amahera ngo uvuge ngo ndabikeneye ngo umunsi n'uyu. Bon Lino jiwe nyana Arabizi ko nariko ndasaba support. Bo harona ariko ndasaba support. Ndamubwira ati ndabise indirimbo twakoranye na Lino ndashaka kumpa support ya video. Then aremera kumpa support. Hama Lino niko yarafise indirimbo yitwa Legend ari bwayisohore mugabo kari nk'akantu ka Sevalent ko kuvuga ati reka nshimisha abafana banje sinayo ndirimbo yavuga ngo niyo ndirimbo ngo izo ncakuzo kari nk'akantu ka Sevalent. Donc twavugana ati wewe iyo ndirimbo ivuyemwo tuje dusohora indirimbo yacu rero. Iyi ndirimbo Legend rero kirafatisha. Indirimbo ifatishije ndabona ati Lino ari muri position yo gusohora featuring kandi n'umusani ataramenyekana. Ndabona ati ikintu ca mbere gikenewe ni gukora indirimbo yanje jenyene. Bona aragenda ikora then yari yanyemereye support ya video ndamubwira ati ntibigikunze ko dukora irya ariko wumvije yindi umva twokora ambwira ati ibintu bimeze neza twokora hama arama support. Nubwo vyagiye biragorana biteba mugabo indirimbo finally yarasohotse. Ego ni indirimbo iri kiranarabwa cyane by the way bayirabe twanayipininze hano hasi kuri Fresh TV. Man. Comment ya mbere itangura nibaza yuko bashobora kuja kwiraba nabo nyene bakayiyumvira. Ariko rero kuri ndi ruhande Teddy ni indirimbo nabonye nabandi basitare bateye bake banagukeje. Mfise n'amakuru yuko na inbox bagiye bahagusanga bakubwiye ati bana umetobo. Wavyakiriye gute kubona hari abasitare bafise n'amazina bakubwira ati uriko urakora amateka? Bonda vyakira neza kandi binyereka ko ibintu ndiko ndakora ariko ndatamba nirorera hari abandi bantu bakunda ibikorwa byanje. Honestly na Lino nyene bavuga ko nigana ari mu bantu bakunda ibintu byanje. Ari no mu bantu ba mbere bantelefone rya mbere ndirimbo igisohoka. Ari no mu bantu ba mbere bakomansi rya mbere ku ndirimbo yanje man. Bisa. Bivuze yuko musanzwe n'ubundi mufitanye yani ukaribo hagati yanyu. Ego. Bo arakunda ibikorwa byanje nayo ndakunda ivyiwe turabaji. Sometimes turaganira nyene tukavugana ibintu bijanye n'ivyo nyene kabisa. So abantu rero bitega iki bwana Teddy Smith ubu bwavuba kuko hari ukuntu bavuga ati uno munsi abapkamingi mu rundi barazaga kubita kantu kumva kanameze neza ariko ejo kamurondera ukamubura. Abafana bawe ubona ko batangiye no kuvuka ari benshi bitega iki? Bro igituma baturondera bakatubura nuko batatu supporting amanye. Twebwe aba upcoming nitwipangira ibintu dukora. Ushobora gupanga ngo
indirimbo yawe ngo uzoyisohora ngo mu kwezi uku ibintu byose byizeye muri support ikacibura ni kuvuga uje usubira bushasha gupanga bushasha kuvuga twe nta bintu twipangira gusa jewe bizeza ibikorwa byiza kabisa aho bazobironkera hose bazoronka ibintu byiza bise quality bisa neza kabisa wovuga ni musi ngo wakwemvesisemo canke agufashe mu buryo bufadika yo gufasha iki bon biravana n'umuntu wese cyo umwe wese yomfasha icyo ashoboye kuko nta muntu umwe atagufasha nubya aguha views akagufashije ni giki ukeneye gusumbya ibindi no munsi bon kintu nkeneye gusumbya ibindi ikintu kingora cyane ni uburyo bwo gukora audio n'uburyo bwo gukora video promotion ibintu nk'ibyo kabisa yego so nibaze ko baba mwumvise uno n'umwana cinjira muri game ariko byanka byakunda wumva yuko arafise ikintu muri we arafise ikintu yo marira igihugu arafise ahantu yogeza umuziki we mu gihe of course yoronka support nkuko yariko arabivuga ati sinze ko arakajambo kamwe canke tubirufise ushobora kubwira abantu n'ubundi hanyuma tukakwika abantu bon akajambo no babwira nuko babandanya bafasha babandanya banshikikira batumvirije ngo ndirimba nka naka canke ngo ndirimba nka naka kubera ko no kabaye mfise tala yo kwigana umuntu sino kwigana Lino Jimani hari abantu benshi bafise amajwi meza mani no kwigana sino kwigana Lino bivuze ko Lino jafise ribi ajafise ijwi ryiza kandi narikunda ariko sikuvuga yuko ndamutse mfise tala yo kwigana ijwi no kwigana atari abandi bageze kure hari benshi bamusize kandi bafise ibintu bimeze neza bafise amajwi meza kumusumvya yego batitaye ngo ndirimba nka naka batitaye ngo ndirimba gute bakunda igikorwa gusa indirimbo kwije uyikunze uyisupporting utayikunze uyireke yego kabisa tubashimira cyane tugushimira kuba waje ya murakoze nawe tubashimira cyane namwe bakunzi ba Fresh TV make your comment nimba mubona yuko itarento nk'izi ziba zishoboye nababwiye indimbo yo twayipininze mu irabe hasi comment ni gwanyo ariko kandi nakwegwe ku ruhande rwacu twa dukeneye ibyimviro byanyu we love you guys This is Fresh TV we shine to progress.